Jotono no fung kaham hingga tini ang dati no besaka papa bo dati no besaka hingga jombo jotono besalaika tarbore ang nokla pharbani pore tabuk mani rok huwei mai bok sanai hingga nokla sakam pharsing na hanei mansukani hingga friend chong rok bahai ungjak no saimania hingga norok puleni simi paithak jora naitongdi ani mo blog no hingga joto kam pai paikha ani ang mami no song paikha iko papa bo thunani hintong ha dati besakhatini 5 ta besakha hingga ta bono muthunani mami akon song paikha hingga tini ang ko muya khumani phran narakna hane amno no khungana papa sina babu Mia maso muya rohmani gambo maso no tuna thangtei hingga abo kisa tia ba iko mo manambo thanga hanei ang phran narangani hanei wancho kata mai to sai kho hingga butui khainani phamtok bai lubia butui aro khai kangro baja alu ba kangro baja mokai to maise mokai tini phungni to song paikha ka babu no muthuri ga tabu maisa na hin dong sang lai dioi ma songora andar ngin no tak maisa nai friend chong hingga norok sabai di maisa pro wacha sa akran rok sogoi desa angde belai thokja gusa o akran sogoi anta khundok amo maisa pa khangka bong na dari khata papa maisa chong o papa no phungni maisa rikha hinggai ang tabu daily no daily vlog rena hindong mani bahai bong no jani saimia friend chong ro logi tongdi ani hinggai no rok chaja kha hinggai ba like khlaidi hinggai subscribe khlaina bota pokdi hinggai jodi no chaje hinggai unlike bo khlaina no 사동 동서가 되니 말 활동화 안 무야란 지네들이 아리고 땀 거로 살자 gadi boni jeng mai chai paikha pokungosui nga papa no diboro ka serelek saribo ke mai rok sari chai gya diboro simino chari serelek singka horbai phongke mai ke kisi saribo betabo papa no mai chari ka gene nai tong friend cho merok saja ka hingke comment khlai
khani ti kubo na an papa na tui khani ti po satu gitu enggak. Ga ani blog dini ni blog usu jara tini mo thaksinai ga next blog ko haino haino rok bai tei se malik figunai.